dire quelque chose, mais la honte me retient. Quel était ton désir et ta crainte secrète? Quoi? Le vœu de ton cœur? Ta muse trop discrète, rougit-elle de l'exprimer? Elle sait, on reconnaît l'amour à ce langage. Safo sait que tu vas l'aimer. Tu l'entendais, tu la voyais sourire. La fille de Lesbos, Safo qui sur sa lyre répandit sa grâce et ses feux. Sa voix te trouble, elle sait, et son grand regard s'enflamme. Tandis que ses accents pénétraient dans ton âme, sa beauté ravissait tes yeux. Que devient ton amour? L'heure qui le vit naître, l'a-t-elle vu mourir? Vénus ailleurs peut-être emporta tes vœux fugitifs, mais le parfum du cœur jamais ne s'évapore. Même après 2000 ans, je le respire encore dans deux vers émus et craintifs. Alors j'avais 15 ans au sein des nuits sans voile. Je m'arrêtais pour voir voyager les étoiles et contemplais, trembler à l'horizon lointain des flots où leur clarté jouait jusqu'au matin un immense besoin de divine harmonie. Entraînait malgré moi vers la sphère infinie. Tant il est vrai qu'ici cette autre race immortelle, l'âme gravite aussi vers un centre éternel. Mais tandis que la nuit m'arrachait au fond des cieux, des pensées me venaient graves, silencieux. L'avenir large et beau, de grandes destinées, d'amour à naître encore, de mission donnée. Vague image pour moi, pareil au flot lointain, de la brume où nageaient mes regards incertains. Aujourd'hui, tout est su, la destinée austère n'a plus devant mes yeux d'ombre ni de mystère. Et la vie, avant même un lustre révolu, garde à peine un feuillet qui n'est pas été lu. Humble et fragile enfant, cachant en moi ma flamme, j'ai tout interrogé dans les choses de l'ombre. L'amour d'abord, jamais le cœur endolori, je n'ai dit ce beau nom sans en avoir souri. Puis j'ai soudé la gloire, autre rêve enchanté, dans l'être d'un moment instinct d'éternité. Mais pour moi sur la terre, où l'âme s'éternit, tout s'imprégnait d'un goût d'amertume infinie. Alors vers le Seigneur me tournant d'effroi, comme un enfant en pleurs, j'osais crier, prends-moi, prends-moi car j'ai besoin par-delà toute chose, d'un grand et saint espoir où mon cœur se repose, d'une idée où mon âme à qui l'avenir ment, s'enferme et trouve enfin un terme à son tourment. Endymion s'endort sur le mont solitaire, lui que Phoébé la nuit visite avec mystère, qu'elle adore en secret un enfant, un pasteur, il est timide et fier, il est discret comme elle, un charme grave au choix d'une amante immortelle, a désigné son front rêveur. C'est lui qu'elle cherchait sur la vaste bruyère, qu'en sortant du nuage où tremblait sa lumière, elle jetait au loin un regard calme et pur, quand elle abandonnait jusqu'à son dernier voile, tandis qu'à ses côtés une pensive étoile scintillait dans les terres obscures. Phoébé, le vallon, les bois et la colline dorment enveloppés dans ta parleur divine. À peine au pied des monts flotte un léger brouillard. Si l'air a des soupirs, ils ne sont point sensibles. Le lac dans le lointain berce ses eaux paisibles, qui s'argentent sur ton regard. Non, ton amour n'a pas cette ardeur qui consume. Si quelquefois le soir quand ton flambeau s'allume, ton amant te contemple avant de s'endormir, nul éclat qui l'aveugle, aucun feu qui l'embrase, et ne trouble sa paix ni son heureuse extase. Tu l'éclaires sans l'éblouir. Tu n'as pour le baiser que ton rayon timide, qui vers lui mollement glisse dans l'air humide. Sur sa lèvre pâle expire sans témoin. Jamais le beau pasteur, objet de ta tendresse, ne te rendra Phoébé de ta fugitive caresse, qu'il reçoit mais qu'il ne sent point. Tu vas dormir ainsi sous la voûte étoilée, jusqu'à l'heure où la nuit, frissonnante et voilée, disparaîtra des cieux, t'entraînant sur ses pas, peut-être en s'éveillant, te verra-t-il encore, qui t'efforçant devant les rougeurs de l'aurore, dans ta fuite lui sourira, les yeux baissés, rougissante et candide, vers leur banquet quand Hébé s'avançait, les yeux charmés tendaient leur coupe vide, et de nectar l'enfant la remplissait. Nous tous aussi quand passe la jeunesse, nous lui tendons notre coupe à l'envie. Quel est le vin qui verse la déesse? Nous l'ignorons, il enivre et ravi, ayant souri dans sa grâce immortelle. Hébé s'éloigne, on la rappelle en vain, longtemps encore sur la route éternelle, notre œil en pleurs, suit les chansons divines, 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 les chansons divines.